Pomysł Apollina Spętanego jako głównego bohatera, jako głównej persony tego witraża, który tutaj widzimy na klatce schodowej domu lekarskiego, został pomyślany w kategoriach, które nawiązują bardzo swobodnie do myślenia jakby właśnie o astronomicznej koncepcji kosmosu, a jednocześnie zdradza ślady myślenia poetyckiego, które na przykład wprost mogą wiązać ten witraż z dziełami dramatycznymi Wyspiańskiego. Nie ma wątpliwości, że taki topos, który był utworzony w kręgu wyobraźni Wyspiańskiego, ale równocześnie mógł być związany z pomysłami wielkiego myśliciela europejskiego Fryderyka Nicszego o kontaminacji, połączeniu, nakładaniu się symboliki Apollina i symboliki Chrystusa. Tutaj w tym witrażu to nałożenie jest bardzo widoczne. Nie ma żadnych dosłownych odniesień do kształtu formalnego, ikonograficznego, zwłaszcza chrystologicznego. A jednak sam motyw spętania i jakby przymocowania do liry, która jest na plecach tej postaci, odsyła nas do wyobrażeń, które przenikają wyzwolenie Wyspiańskiego. Myśl Konrada, wyobraźnię Konrada jako artysty, który przyszedł tworzyć na scenę konkretnego krakowskiego teatru, dawniej Teatru Miejskiego, dzisiaj Teatru imienia Juliusza Słowackiego. I to konkretne miejsce, ta pusta jama sceniczna i jama widowniana stały się jakby kosmicznym punktem wyjścia dla dramatu, który był przeznaczony do realizacji teatralnej właśnie.